Wéis du, wéis du. A lo froe mer eis natierlech, ob dir elo dir net wëllt direkt lo um Schëff spille goen. Gell? Dann nach eng Kéier, oder?